Need, kellel on tehtud, need on, oh, chill, jõu. Kes veel on tulemas, Kes veel on esinemas? Kohe tuleb teil ka varsti saate kohe, chill. Ma küsin ühe asja, et ma pean nagu tagant ruumist valmis tuua. Me kunagi tegime Michael Jacksoni tantsu, mäletate? Kas teeme täna ka, kui üks hetk tundub, et jõud enam ei ole? Teeme siis niimoodi, et teie nagu hõikate Michael Jackson, siis me saame aru. Jah, aga me saame, ärge teist esinemise ajal hõigake. Esinemise ajal ärge hõigake, jah. Muidu on raske, aga vahe hetkede vahel. Ja meil on siin inimesed veel kogunevad. Muudame saali valgustust. Ja hakkame pihta. Meil on jäänud, kas on viimane või? Meil on viimane moodul. Meil on mitu olnud praegu, eks? Meil on, ütleme, jäänud umbes 15-16 esitlust meil. Ja pärast seda on meil kõik võivad öelda, et nad on igati ägelt. Kes on juba pannud kasti, tõsta käsi, mis on juba pannud kasti midagi. Eks on, tubli. Ja koridoris, ma nägin ka seda DJ Puldi kõrval, kohe on samasugune kast. Tšau jälle kõik, kes on online vaatamas meid. Pane Facebookis samamoodi like sellele, kes sulle meeldib. Või milline tiim sulle meeldib ja kõik hello ka kogu peajurii, kes on seal tublid, et olete siin. Tublid kõik mentorid, tublid kõik küsijad, kõik on väga tublid, aitäh teile. Meil on olnud väga hea päev, et teeme enda peal suure aplausi ja esinejad on saada. Ja ma tõesti soovitan, et pane nagu täiega, nagu me oleme seni ju teinud 6 kuud täiega, ehk ongi see 3, 2, 1, siis proovi nagu mitte üldiselt 3, 2, 1, go. Vaid tee nagu kõva äläga täiega, siis meile tuleb see energia siia, mis aitab meie päeva lõpuni koos olla. Palume lavale valmistuma sellise meeskonna nagu Noored suveks tööle. Jah, Noored suveks tööle valmistuma. Ja palume suure aplausiga, nüüd peame pausid tagasi tulnud, käed on vahepeal saanud hoida küpsist ja joogitopsi. Nüüd teeme suure aplausiga, kutsume lavale ja ulatame enda käel läbi meloodia. See oligi meeskonna nimi, ulatame käel läbi meloodia. Olete valmis? Kõva äläga, noh, näeme. 3, 2, 1, go! Tere, mina olen Madis, Kerli ja Laura. Me on projektist ulatame käe läbi meloodia. Nimelt korraldame 9. mai Pärnu kontserdime seotegevusliku kontserdi, mille kogu tulu läheb Pärnu loomade varjupaiga koeltama ehituseks. Aga kes on esinejad? Klipp 1, palun. Oli väga kiire ja neil ei olnud võimalik meiega koos videot teha, siis tegime ise mõned illustreerivad kaadrid. Klipp 2, palun. Lisaks esineb meil Rosanna Lints. Palun klipp 3. Peale nende esineb veel kohalik tantsugrupp JJ Street ja õhtud juhi Prenks. Põhjus, miks toetame oma üritusega Pärnu loomade varjupaika, on see, et koertamaja on väga kehvas seisus ja tulevahtlik. Seega pakume inimestele võimalust neid aidata ning meie anname aitajatele vastu muusikelamust. Meie vastu on huvi tundnud nii ajalehed kui ka uudised televisioonis. Viimane kajastus oli paar päeva tagasi artikkel Maalehes. Kõik see on teoks saanud tänu meie suurepärastele partneritele, toetajatele ja loomulikult erile tänu meie mentorile Margit Suhotsalesile. Koos oleme õppinud seda, milline peab olema õige meeskond, kuidas lahendada probleeme nii, et meeskonna sisekirimajaks samaks ja kuidas on motiveerida. Tänaseks on kontsertid läinud 137 piletit. Pileteid on võimalik kosta Pärnu kontsertimaja ja Pilete maailma kodulehelt ja müügipunktist.
küsimuste kord. Käed püsti jälle kõrgele, see, kes küsivad. Üks kõrge käsi ja hoia üleval. Kus on veel? Üks on seal, et näha oleks. Kaks on siin, ei sina ei tõstnud kätt. Olgu, lähebki sinust. 3, 2, 1, go! Kui ei ole see, saab ka kõva äälega lihtsalt rääkima. Kas ma saan õigesti aru, et kõik need esinejad on nõus tulema tasult esinema? Jah, te saate õigesti aru. Kuidas on see võimalik? Rääkige oma saladust. Jaa, naeratus ja läbirääkimised. Mis teist on naeratus olnud? Mis veel? Kes teid käib läbi rääkimas? Kes? Eks me kõik ikka. Me oleme üks tiim ja teeme enamus asju koos ja nii saame ka suurepärase tulemuse. Mis mentori osa on? Juhendab, annab nõu, korrigeerib meie tegevust, kui vaja kritiseerib, no nii, et kõik oleks hästi ja... Vot. Mitte. Kui tihti te kokku saate? No, nii tihti kui on vaja. Vaheks tekivad jooksvad probleemid, saame kokku. Aga meil on ju interneti ajastu, nii et ei ole mingid probleemid. Peale artistide leidmise on ka festivali või kontserti korraldamise puhul, ütleme, ka köögipool, et kas te olete ka tehnikarendi ja muud kulud, mis kaasnevad artistide kutsumisega? Jaa, see pole probleem. Põhja-Tallinn tuleb oma tehnikaga ja seda saame kasutada ka teiste esinejatega, nii et probleem on lahendatud. 6 sekundit. No tulge kontsertile ja piletid saab alt kassast. Suur aplaus! Et valmistuvad on Weirdo. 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 Saan valmistuma. Ja järgmisena me kohe tulemas üks väga noorte kohane teema. Kui paljud teist kavatsevad suvel kuskile tööle minna lehvitärgaega? Jätke käsi üles, kui teil on juba teada, kuhu te lähete. Või... Te usute, et selle leiab kõrgesti. Näin natukene vähem käsi ülesse. Aga mida ülejäänud noored teevad? Vot selles ongi küsimus. Selles ole vastuse. Ma loodan küll, et sellele me saame vastuse, sest järgmise meeskonna nimi on Noored Suveks! Tööle tunnelad aplausiga lavale! Oled valmis? 3 2 1 Oot, aeg, kas mikrofonist ei tööta? Jaa, aeg läheb ka uuesti. Kus saaks kiirelt ühe töötava mikrofon? Kolm, kaks, üks, go! Tere, oleme pärilt Saaremaalt. Õpime Kuressaare gümnaasiumis ja meie idee on NSD, ehk Noored Suveks tööle. Olen Kristiina Takis. Olen meie tiimi juht ja minu ülesendeks oli ettevõtet otsimine. Ma olen Sanna-Martsel Ots, ma otsin huvilisi ja ma reklaamin meie ideed. Ma olen Taavi Kuusk ja ma otsisin ettevõtteid. Mina olen Taavi Kuusk ja mina otsisin huvilisi. Mina olen Kert Mandel ja mina näitasin näpuga, kus on iga. Kert, meil ei ole praegu siin slaidil, sest me ei teanud viimase hetkeni, kas ta saab meie osaleda. Ja algselt oli meil pandud tööteadus niimoodi, kuid lõpuks me oleme teinud kõike koos ja me teeme ka edaspidi, sest koostus õpib meie tiimikul lihtsalt paremini. Idee on aidata leida 14-17-aastastele noortele tööd. Esimesel aastal on eesmärgiks aidata tööle 30 noort. Idees saavad kasu eelkõige noored, kellel on võimalus suvel raha teenida, uusi tutvusi saavad ka. Ettevõtted, kes otsivad suveks töölisi. Miks meie idee erineb teistest sarnastest ettevõtetest? Sest tööandja saab endale huvitatuma töölise, aitame leida noorele ise töökoha ja tal on võimalus valida huvitamate töökohtade vahel. Ja olen olnud Facebooki lehel, kas olen kogunud üle 200 toetaja, kelle seas on paljud ka need, kes otsivad ise tööd. Oleme otsinud erinevaid tööandjaid, kes soovivad siis suveks töölisi. Oleme loonud ka CV aluse, mida hakkavad täitma noored. Edaspidised plaanid on leida kõikide soovijate seast 30 noort, kes on valmis ise tööandja töö nimel pingutama. Tänan kuulemast! Tänan! Teil on veel 40 sekundit rääkimisaega, tahate midagi?
meie Facebooki leht on www.facebook.com/noored-suveks-tööle ja täppi tähti pole. Noored suveks, tolle. Nii, käsi püsti kõrgele, et me läheksime üks, ka kaks kätte on siin. Seal ja siis siin oli üks sees ka, et saadame siia. Alustame siis teist otsa kõrvuti, 3, 2, 1 läks. Ja aitäh! Suurepärane ettevõtmine, kuna mina korraldan suvel töömalevat, siis ma otsin omal partnereid, koostööpartnereid, kes aitaks mulle tuua töökohti noortele ja samas saaksid mina aidata võib-olla teid millegi muuga. Aga küsimus on selles, et kuidas te lahendate oma dokumentatsiooni pabereid kooskõlastused alajaarastega töötamise? Aitäh! See on väga hea küsimus, aga ütleme siis nii, et meil on kõik, Sanna on meil see, kes siis vastutab põhimõtteliselt dokumentide eest ja kõik paperid on siis allkirjastatud nii noorte poolt, nende vanemate poolt ja ka siis firma poolt. Sellest üks ei piisa, ma loodan, et seadus teate, et peavad alajaalistega töötamisel peavad olema tööinspektsiooni luba, eks ole? Jah. Loodan, et nad mustab ei tööta. Ei, juuri palga ei hakka keegi saama. Minu küsimus, millistes valdkondades juba olete leidnud noortele töökohti? Oleme leidnud kahe spaad, kes pakuvad hommikusöödi teenindajad, siis meie spordiklubi FitLife otsib Kuressaares kvendi teenindajad. Meil on kolm kohvikud, mis otsivad endal suveks töölisi, osad nendest ettekandjad ja üks ka nõudega siia koht. Aga me kindlasti uurime ka edaspidised võimalused, kus saada rohkem töökohti. Super. Aitäh teile. Suur aplaus. Aitäh. Palume Kennetil vaikselt tulla siia ootereale. Kelle? Kennet on fotografi. Ja järgmine meeskond on siis ägeda nime nagu Weird Girl. Siis ma uurisin, et jah, teile pindeid. Siis mõtlesin, et tegema võiks lasta enne ka litrit peale panna. Litrit peale? Jah. Oled sa ikka kindel, kui arvad selle? Ma mõtlen, et see on hotelli. Jah. Litrit peale. Kuu kohta seda asja paneks teile? Siis särgi peale. Siia. Okei, siis oli. Okei. Kutsume nad lavale Weird Girl! Me oleme valmis. 3, 2, 1. Tere, meie oleme Virda ning meie tiimi teile kohaselt on meil kõige seljas ka täna vastavad kas osaliselt või kogu täielikult enda tehtud tooleng. Ja palun esimene video. Tere, minu nimi on Meeli. Mina olen Virda tiimi juht ning vastutan entrumi ka suhtlemise eest, rahaliste väljaminekute eest, ning projektikaigude igaväelisetimisest. Mina olen Laura ja nüüd mina tegelen peamiselt teete tootmisega. Mina olen Maria Laanista ja tegelen toodete ülespildistamisega, reklaami ja disainiga. Mina olen Anna-Liisa Post. Mina tegelen kudumite valmistamise, inspiratsiooni leidmise ja avalike suhetega. Palun video number 2. Tees mis esimesel entrumisessioonil läbi pingelise õhkkonna. Me peame entrumist osa võtma. Õnneks tabas mõtle mind bändu kontsertimajast väljudes. Nägin, et tirukulud, kelle oli täpselt samasugune jokka selles. Kodus järgi mõeldes oli meil olemas ka idee, kus on vastiga teoskus. Minuga liitusid Laura, Anna-Liisa ja Marie. Turu-uuringuid tehes selle saime oma probleemile kinnitus ning kasusime oma ideekõrval julgemalt põdeda. Meie nimi tuleb inglise keelsest sõnast weird, mis tähendab veidrat, ebatavalist ning seda oleme ka meie. Et nime veidi eestistada, lisasime selle lõppu öötähe. Meie missiooniks on vähendada masstoodangut ning püüame seda tehe müüjas noortele inimestele unikaalsed riideid ja ehteid. Kus juures on kõiki tooteid ainult üks. Muidugi on mulje toodangus näha sarnaseid jooni, kuid siiski teeme ühesuguseid tooteid vaid trendi enda soovi. Tooteid valmistame me ise kududes ja õmmeldes, samas on suur roll ka taaskasutusel. Nimelt me anname vanadele riietele uue välimuse kasutades tekstiilivärve, õmblemist, lõikamist ja kõike selleks, et lõpptulemus oleks omamoodi ja innapoolest inimlik. Hetkel oleme oma toodangut müünud Häädemeeste keskkooli jõululaadal, ka Tõstame jõululaadal ning samalt on jääval ka paar toodet meie blogis. Plaanis on ka suve, kui juba tooteid on rohkem, minna
minna siia foorumile. Oleme olemas ka Facebookis, kus leiate ka teisi võimaluse meie ühenduse võtmiseks. Täna oleme oma kohvrit lahti teinud kuaees ja ootame teid külla. Ole sina ise, ole Virtu. Suur kummardus teile, meie entrumi pere. Teekord jälle. Kes küsti kõrgele, kui tuleb küsimus? Nii. Sa võid küsida uuesti, kui sa oled polele viisavalt väga kindlalt tee seda. Saad tuli üks. Ja kus siin pool on? Okei, vähemalt on esimene 6-2-3 ja läks. Väga vahva idee, tahtsin seda küsida, et kas te soovid, kas teil on ka Tallinnas sõprusõbrannasid? Jah. Harjumaal, kas te soovitaksite entrumit ka nendele järgmisel aastal? Muidugi. Miks? Siit saab väga palju uusi kogemusi. Ning lisaks annab meeskonna tööle ikka korraliku õppetunni, kuidas kõike teha. Aitäh. Ei käi kõik päris ühes koolis, et kuidas see koostöö toimib? Läbi interneti enamasti, et ma saab ka helistada ja Skype'iks saab videokõnesid teha, see on väga hea suhelda. Aga vahepeal siis saate kokku, vaatate neid tooteid ja siis jagate laiali, et kes kuskil müüb või kuidas see kool toimib? No meil on enamjaolt siiski niimoodi, et interneti poes hakkame tööle ja kui on vaja, siis saame kokku ja saame kõik need siis ühte kohta müüki panna. Praegu räägid hästi palju tulevikku vaadates, et tundub, et jätkate, jah? Kuidu? Jah. Aitäh. Kas teil on olemas ka mõni partner, kes teil näiteks taaskasutuse jaoks riideid annab või tehniliselt? Me võtame taaskasutus riide heteks enda kapis, mis on vanaks jäänud või väikseks jäänud. Ning samas meil on plaan hakata koostööd tegema riidefirmadega, mille tähendab kangarifirmadega, kes annavad meile vanu riide, mis teil on näiteks üle jäänud. Kutsume valmistuma Android õpiku ja enne järgmist esinejat oli head, pange käed niimoodi valmis ja nüüd Alar näitab, kuidas tehniliselt see panna. Üks käsi läheb üles nii jälja. Sa mõtled nagu, et kuidas fotot teha, eks? Juba, kui sul ei ole kaamerat, eks? Aga sa tahaks mingit asja jäädustada, kõik odavus on, aga ei ole fotoaparaati. Siis soovitakse teha nii, vaan viivad käed niimoodi nagu L-tähed, eks? Vaan niimoodi kokku ja siis pööra nad niimoodi. Sa tekiks ikka ruud kätte vahel, on ju? Ristkülik nagu. Üks kõik mida see on. Nüüd zoomi kõigepealt naabrid, aga niimoodi, et tema sind ei zoomi. Sa vaatad kõrma niimoodi, tee üks pip ja siis tee klõps. Klõps! Nüüd pööra tõuse üles, kui on vaja, ja pööra ümber ja tee ruumi selja tagast. Tead. Jäta jalad nii nagu on ja proovi selja tagat teha niimoodi. Ja tee klõps! Klõps! Ja nüüd tee siis nagu oma parem, vaata tooli alla niimoodi. Vaata jää tooli alla, nii üllat. Tee sealt üks klõps niimoodi. Tühjus! Klõps! Üllat! Klõps! Hea hetke tabamine. Nüüd tee meist kamera pigaks. Aga jah, kõik. Kõik on valmis edasi. Kenetam Fotografi, võtsume ta aplausiga lavale! Kolm! Tere, minu nimi on Kenetam ja ma esitleksin teile oma ideed nimega Kenetam Fotografi. Olen pärit Viljandimaalt ja ainuke tiimi liige, seega vastutan üksi kogu projekti toimimise eest. Kenetam Fotografi näol on tegu minu esimese katsetusega ettevõtluse vallas ning idee sisuks on teha fotosid oma kodukohale ja vallale meid ümbritsevas kaunis loodusest ning neid pretenseerid erinevates meediumites. Pildistamisega tegelen igal võimalusel, kui näen looduses miskit jäädvustamisväärselt ning samavõrd tihti jagama ka vaatajaskonnaga nähtud läbi blogi ja Facebooki. Kodukohas Kolgajanis eristun ma eelkõige selle poolest, et fotograafia ole noorte hulgas populaarne, kuid mina isiklikult usun, et inimestele meeldivad pildid, mis on õigel ajal tabatud ning huvitavad. Ning loodan, et ehk inspireerib minu tegevus ning selle ettevõtmine inimesi rohkem loomingulistele aladele tähelepanu pöörava.
Algselt jagan oma loomingut ilma tasu küsimata. Idee elluviimiseks olen saatanud peegelkaamera. Võtan osa fotograafiaalasest koolitusest, et arendada oma teadmisi ning tee regulaarselt postitusi oma Facebooki lehele ja blogisse. Lähiajal plaanis ka läbirääkimised Viljandi maakonnalehega Sakala, et saada sinna oma esiklik fotorubriik. Teatud määral olen saanud juba ka meediakajastust. 25. jaanuaril ilmus ajalehes Meie Maa minuga artikkel, kus sain põgusalt rääkida oma koostööst Entrumiga. Entrumi toel oma ideed luues olen õppinud läbi mõeldamatult püstitama eesmärke ning neid ka täide viima. Programmis osalemine muutis mind julgemaks, teadmiste himulisemaks, sihikindlemaks. Entrum on teinud minust maailma teadlikuma inimese. Aitäh! Aga sulle, teie kord, üks käsi, teine käsi, siis kolmas käsi ja kas seal pole ka käsi. Eks siis võiks tulla siia ette, et saame noortele kanda hääle. Läks! Väga vahva. Ütle, kas Kolgajaani valla valitsusel on juba galerii avatud sinu piltidega? Veel kahjuks ei ole, aga lähiajal kindlasti ma räägin nendega. Tegutse selle nimel. Jah. Aitäh, on see väike veel. Kas sul on ka mõni isiklik eeskuju, mõne fotograafi näol? Ma olen pikalt jälginud ratastooli fotograafi Eger Toomsot, et tema teeb hästi ilusid pilte ning samuti ka meie mentor Krööt, et tema teeb ka hästi ilusid pilte. Fines. Kas sa oled tõesti 13-aastane? Nüüd ma olen 8. märtsi 14. Kui sellest ettevõtlust arendada ja kui seda viimast, siis kuidas asuksid samme ettevõtluse poole? No kuidas võtta, et hobi on ta küll, aga ma tahan ka ettevõtlusena seda arendada edasi. Et mulle see nii väga meeldib ja loodan, et ma tõusen kõrgemale kui praegu. Aitäh! Mis sa tahaks veel võtta, see on 10 sekundit aina. Kus sul pilte näed? Ma lisan oma Facebooki lehele ja blogisse postitan nüüd. Ja aitäh! Aitäh sulle! Oleme valmistuma noortelt noortele. Ja järgmine meeskond, kes meil laval tuleb, meeskonna esindaja, toimetab õpikute kallal. Ava, kas sulle koolis meeldis õpikuid lugeda? Ei. Aga lugeda seal, ei. Aga see oli kõige 10 aastat tagasi, et jäänud ütlema, kui ei. Aga miks sulle ei meeldinud õpikuid lugeda? Mingi ingliskeele õpik oli siis juba päris hea, sai pildid ja huvitavam. Okei, pildid tegid huvitavaks. Mis veel, mis sa veel puudustundsid, mis seal õpikus oleks pidanud olema, et saaks sinu oleks ägerada? Siis vist hakkasid tulema ka mingisugused pointid juurde, mingid üks, nagu siin räägid sellest kalendrist ja mingid positiivsed laused, aga see oli kõik nii igav ja alvasti kirjutada. Kuidas see mõjutas sinu kooli elamust või õppekvaliteeti, kui see õpik ei olnud nii väga põnev? Ma kindlasti ei õppinud nii palju, kui oleks võinud õppida, kuna õpikud olid sellised nagu nad olid. Mis te arvate, kui oleks õpikud olnud sellised liikuvad videotega põnevad mingid ägedad sitaadid värgid juures? Nagu Arad oleks õpik. Arad oleks õpik. Kas siis Alad oleks rohkem lugenud? Meie järgmine meeskond tundub nii, et pakubki sellist oluliselt põnevat lahendust, mis võib radikaalselt muuta seda, kuidas me õpime. Ja võib-olla aastate pärast me vaate koolile tagasi ja ütle, et on igav koht, vaid on äge paik. Mida nad teevad, kuidas nad seda teevad, saame kohe teada, siis kutsume lavale Android õpiku! Kutsume aplaus! Noortele siis valmistuma, palun. On see valmis? Jah. Üks hetki enne kui ma olen käima, ma hõikan, kes järgmine on. Kui noortele ei ole meil kohal, siis palun Nature Rose loodustooted. Nature Rose loodustooted, oled sa kohal? Üda jaa. Ka ei ole. Ma see huvitan. Nature Rose loodustooted, lõpp lähme kiire. Siis palume valmistuma Umbrella.
Umbrella on olemas. Umbrella on olemas? Jah, good. Tulge teie palun valmistama ja loeme siis valmis. Ja meie siin saalis oleme ka valmis, me teeme 3, 2. Tere! Mina olen Mikk, Ettumi IT ja tehnoloogia projektist Android Õpik. Meie meeskonda kuulub 3 liiget. Priit, kes tegeles õpiku kujundamisega. Mihkel, kes suhtles kasusajatega ning oli maailma parim meeskonnajuht. Ja mina, Mikk, kes tegelesin programmeerimise ja turundusega. Lisaks oli meil supermentor Taavi, kes tegi meil õigel rajal, kes meil õigel rajal hoidis. Meil kõigil 3 on ette näidata väiksemaid kogemusi koolisiseste ürituste korraldamisega, kuid Entrum on meie esimene suurem kogemus ettevõtlikuse alal. Meie idee sündis siin samas ajurünnakute käigus. 6 kuud tagasi sündinud mõttesähvatusest on tänaseks saanud reaalne toode. Me pakume interaktiivseid tahvelarvutite põhised õpikuid nii õpilastele kui õpetajatele. Ja see ei ole veel kõik. Me pakume kirjastajatele võimalust siirduda oma paperõpikud tahvelarvutite põhiseks. Ja loomulikult meie loodud uues kuues. Android õpik pole järjekordne paperõpikute üks-ühele koopia. Meie õpikutes on liikuvad pildid, väikesed mängud, videod ja muud animatsioonid. See muudab õpikute sisu lihtsamine mõistetavamaks ja meeldejäävamaks. Pakkudes neid kõike võimalusi kirjastustele, loodame saada kasumit õpikute müügist. Aga mis meil tänaseks valmis on? Meil on toimiv õpiku prototüüp ja 2 enda koostatud peatükki 3. klassi loodusõpetuse õpikust. Meil on sotsiaalmeedias üle 500 fänni. Me loosime homme välja Samsungi mobiiltelefoni. Meil on läbi viidud turu-uuring, mille tulemused on igati positiivsed. Meie meeskonna eesmärk on võtta Android õpik kasutusele 5 Eesti koolis ja arendada platvormi veel rohkem kasutaja sõbralikumaks. Siin on mõned pildid meie Android õpikust, mis olid ka välja panekule kõik said siin vaadata ja katsuda. Meie senine meediakajastus on väga hea. Kohalikud ajalehed ja raadio on meist teinud mitu artiklit. Ja Entrum on õpetanud neid endas uskuma, julgelt alustama, oma unistusi täide viima ja rasketele hetkedel positiivselt mõtlema. Meie meeskonna parim Entrumi käigus avastatud tõeradena on Laanao, me oleme saanud meie pare! Nii, te ei ordele. Ma pean siin pool hakkama. Ei, siin on 2 kätt. 1, 2 ja seal oli ka 1, eks ju. Ja hakkame siit. Läks. Mis on olnud teie meeskonna suurim väljakutse selle programmi jooksul? Minu enda arvates koostöö. Me asusime kõik eri koolides ja kokkusaame oli üldiselt võimatu. No, väga raske. Selles, et me suhtesime ainult sotsiaalvõrgustike kaudu. Kogu koostöö teemus seal. Kas te olete oma proov või seda õpikut ka testinud mingi sihtrima peal? Jah, oleme testinud 3. klassi õpilaste peal ühes koolis. Ja tagasi seda oli väga positiivne. Minu küsimus, et tahate seda projekti siis ellugi viies koolis, et kas tulevikus nagu üle eestiliselt ka ikka või? Kindel see, aga alustuseks võtame väiksemad eesmärgid, siis saavutame rohkem. Väga vahva. Siin ei saa küsimus. Kui asja puhutab 3. õpilisi, kas nüüd ära ei lõhugi lõhkuda? Kuidas palun? Kas 3. õpilisi siis ära ei lõhu neid? No, kindlasti juhtub apsakaid ja just see riistvara pool kindlasti ongi. Nagu ka turu-uuringust tuli välja, et kõige suurem miinus selle projekti üles on see, et riistvara on kallis ja kergesti purune. Sul on 5 sekundit. Tulge vaadake meie väljapaneku lauda pärast. Super. Aitäh sulle. Ma igas juhuks täpsustaksin meile 2 meeskonda, kes ei paistnud koha pealt olema. Igas juhuks küsime üle noortele, ega ei ole kohal. Ja Nature Rose loodustooted, ega ei ole kohal?
ei, meid ei ole kohal. Selge. Siis on meil järgmisena tulemas kohe siia üks meeskond, kes juba demonstreerib, et nad oodet üsna pea. Ja ma ei tea, mis nad meestele vist ei tee, aga tüdrukutel läheb küll põnevamaks. Eestis on seda läheb väga tihti vaja ja sellest tootest räägib kohe lähemalt Umbrella meeskond ise. Under my umbrella! Kutsume saada ees! Oletud valmis? Jah. Kolm. Üks. Tere, me oleme siis tiimist Umbrella. Mina olen Keidi, olen projekti juht, disainer, tegelesin õmblemisega ning lahendasin mantliga seotud probleeme. Mina olen Kätlin ning minu ülesandeks oli sponsortiimide leidmine, Facebooki lähe ruumine ning selle hooldamine. Umbrella idee sündis Entrumi programmi raames ning tegemist on esimese kogemusega ettevõtlikuse valdkonnas mõlemale liikmele. Umbrella, tegemist ei ole mitte vihma varjuga, vaid hoopiski vihma mantliga, mis järgib mun põhimõtet, et väljas käimine oleks mugav, uutmoodi ning meeldiv. Toode on mõeldud kõigile noortele ning nooremeelsetele naistele. Toote vastu on huvi tundnud ka mehed ning sobiva disaini loomisel saame ka nemad sihtgruppi lisada. Miks just Umbrella? Et vihm meid ei peateks. Mõelge hetkeks vihmasele ilmale. Kas vihm on seadnud teile takistusi? Kui on, siis ehk on Umbrella teile lahendus. Nimelt Umbrella mantliga on käed vabad, nägu kui meeldiv olla ja väljanägemine on samuti täitsa okei. Mis on toimunud nende tegusate kuude jooksul? Meil on olnud palju kritseldusi ja jooniseid. On tulnud lahendada hulgalise probleeme, nagu materjalide leidmine, lõigete välja töötamine, raha hankimine, koostööpartnerite ja jõudjate leidmine. Aega ei olnud meil samuti kunagi piisavalt. Seejärel valmis meie esimene prototüüp. Pärast mida alustasime koostööd Maie Vaigiga ning hiljem valmis ka teine prototüüp. Pärast unevaeseid öid valmis ka kolmas prototüüp. Ning seda saate te näha siis täna koos meiega laval. Kargel talvepäeval toimus ka esimene pildistamine. Seejärel otsisime võimalusi, kuidas meie mantlit turustada ning kohtusime esimese potentsiaalse tootega. Mis saab edasi? Leiame firma, kes leiaks meie ideele professionaalse väljundi. Samuti on meil plaan jõuda meediasse teemaga, ise saab ju ka. Et midagi korda saata, selleks ei pea olema miljonär või suurtootja. Entrum kasvatus meid ümber. Näeme probleemides lahendust, nii mõttevälgetuses äriideid ja igas läbikukkumises õppetundi. Nüüdseks läbinud Entrumi on raske mitte ette. Tublit, aitäh! Palun seni veel valmistuma sõber siia. Sõber, eeskõik sõber ja võtame küsimused. Just, küsimuste kord, käs püsti kõrgele. Üks on siin, teine on siin ees, üks noorte küsimus. Kas on veel, ja seal on ka üks küsimus, meie on noorteni. Nii, 3-2-1 läks sinust. Nii, aitäh. Ma tahtsin küsida, kas te olete keepe nagu niimoodi märjalt katsetanud ka? Jah, oleme küll. Me oleme mantliga duši ajal käinud. Töötas. Aitäh. Sealt, sinu. Kas te olete välja mõelnud selle peale, et te lähete kunagi enda logo peale või sellise brändi peale? Pigem soovitsime me oma äriideed müüa suurtootjale ja ise uusi kogemusi saada, uusi projekte ette võtta. Okay. Miks on teie idee parem kui tavaline vihmamantel? Meie idees on üks eelis muidugi kapuuts, sest tavaliselt on kapuuts kas ümber näo, kui vihma sajab, siis nägu on paratamatult märg, kui vihma sajab. Nii et jah, kapuuts on eelkõige eelis ning tavaliselt mantlite puhul siiski väljumus ei ole väga kiite. Tahtsingi küsida kapuutsi kohta, et tavaliselt kui vihma sajab tuul puhub, siis on tavaliselt kõik näkku tulnud. Ja kuidas kapuuts nagu püsima jääb? See kapuuts peaks püsima jääma juba seetõttu, et ta on nii suur ja ta vajub ette. Kui just sul otse tuul näkku ei tule? Mõtlengi just, et see nööb ise ole. See on keeruline. Kui palju üks selline mantel maksab?
Alghinnaks me muidugi tahtsime, et see jääks selleks taskukaaseks mantliks 15-20 eurot. Aga nüüd, kui me oleme uurinud, siis läbi tootjate... Kõik! Suur aplaus! Soon siin ees saab jälle aktiveeruda. Te saate siin kõik püsti tõusta. Te ja. Siit saate liituda, sõbrast lats saab shakeida. Sest ta tuleb aastele meie jooks jälle. Teile suur aplaus ise. Teile ja Koopendiga!
Aitäh, Entrulle! Aitäh teile! Palume lavale valmistuma Chillin ja kohe-kohe kutsume, kohe-kohe laseme meeskonna lavale, lihtsalt selle meeskonna nimega, järgmise meeskonna nimega mõtleme see meelde, üks korvpallur kunagi laulis. Mina olen sinu sõber. Mis sa teda see? Oota, kuidas sa mina olen sinu sõber? Mis seda see? Meie juttu on seda aine. Meie juttu on see tõde. Ja meie järgmine meeskond tegeleb teistmoodi sõpradega, aga veelgi vahvamate sõpradega ja nad teevad nendega, aga sellest nad räägivad kõik lähemalt. Kutsume nad mõnus aplausiga nüüd siia lavale. Selleks ongi meeskond, mille nimi on Sõber! Sõber! Meie maakondlikuks kuuluseks on Viljandi. Mina olen Krislin, meie tiimi eestvedaja. Ma vastutan selle eest, et kõik tiimis sujuks ja ma aitan kõiki nende ülesannetega. Minu tiimi kuuluvad Liis, kelle ülesandeks on teabede edustus altklassides. Teine Krislin, kes korraldab erinevaid üritusi. Samuti kuuluvad meie tiimiga Kari ja Karmen, kelle ülesandeks on Facebooki leegile haldamine ning erinevate partneritega koostöö hoidmine. Meie tiimi pool on tegemist esimese kogemusega ettevõtlikkuse valdkonnas. Ja meie idee on sündinud Entrumi programmi raames. Enda peamiseks teenuseks peamegi me teabetöö tegemist väiksematele õpilastele. Meie teenusest peamisteks kasusaajateks on Viljandi kodutu loomade varjupaik. Tere siis ka minu poolt. Meie projekt on eriline, sest me püüame probleemi ennetada. Me räägime algklassi lastele lemmikloomadest, nende pidamisest ning ka varjupaikadest. Et siis tulemustest tehtud on meil juba väga palju plakateid. Saime valmis ka ühe video. Käisime algklassi lastele rääkimas loomadest. Tegime kaks heategevusmüüki, mis läksid meil väga hästi. Facebookis oleme teinud lehekülje ja saime nõusoleku korjanduskastiks folgile. Meil siis on plaanis teha, jätkame teavitustöödega, teeme veel heategevusmüüke ja haldame edasi Facebooki lehekülge. Tere, et meediakajastuseks ongi meil olnud praegu Facebooki lehekülg, mida me siis tihti uuendame, lisame sinna pilte ja oleme lisanud isegi video. Ja peamised partnerid on meil siis Viljandi kodutute loomade varjupaik, kuhu oleme teinud annetusi ning oleme käinud loomadega tegelemas. Samuti on Viljandi Jakobsoni kool. Entrum andis meile kindlasti julgust kogemusi, kuna see on esimene kogemus ettevõtlikkuse valdkonnas, palju tutvusi ja parandusi. Tuli, võtma sul selle. Või võtan mikrofoni, aitäh. Küsimused? Kes püsti? Me jõuame, meil on jäänud veel umbes 5. Kasutame viimast energiat, Eero. Kes veel? Okei, sinä alustat. 1, 2, 3, go! Tänan. See on määratult tänuväärne tegevus, aga mul tekis küsimus, miks on sihtgrupiks võetud just algklasside õpilased, sest tavaliselt, kui suvi läbi on, sattuvad loomad varjupaikadesse tänu just vanematele. Sest et noored ongi tulevik ja me tahame, et tulevik saaks parem, me töötame tuleviku nimel. Skaala on 1-10, kui palju rõõmu see projekt teile valmistanud on? 12. Vau, tublid! Kui te käite loomadest rääkimas, siis millised loomad teil endal kodus on?
Meil on kassid ja koerad ja veel lisaks paar lindu. Lind. Nii, äkki noored tahavad küsida? Teil on aega või 23 sekundit. Te saate ise rääkida. Me julgustame kõik olema hoolivamad, nii loomad kui ka teiste enda kaaslaste suhtes. Suur aitäh teile! Suur aitäh teile! Teil meil suure aitäh! Arv esitlusi. 4, ehk te saate veel ainult 4 korda teha. 3, 2, 1, go! Te saate veel 4 korda küsida küsimusi ja siis ongi juba see hetk, kus hakkavad imed juhtuma. Sierra palume ootepingile. Ja kui paljud teist said ühe vaheajal selliseid pisikesi šokolaadimuffineid lehvitega käega? Ja nüüd lehvitega kahe käega, millele veeldisid need? See järgmine esineja on teile, sest meil lavale jõuab see sama kohvik, kes neid tegi ja kes juba alustas enda tunde edasiandmisega pausi ajal. Kutsume selle lavale Chill In! Chill In! Mõlemad tegeleme küsitamise ja müügiga, kuid meil on keeralt ülesandeid. Mina valmistan meie reklaamplakateid ning Susanna haldab meie Facebooki lehte. Meie algne idee sündis siin Entrum esimesel sessioonil ajurünnaku käigus ning selleks oli luua noorte kohvik Viljandisse. Kuid alles hiljuti avati Viljandis taoline kohvik ning me leidsime, et seda ei ole enam vaja meil teha ning seetõttu otsustasime oma ideed muuta. Hetkel pakume erinevaid ise tehtud küpsetisi ning müüme neid peamiselt Viljandi ja Suurem gümnaasiumid, samuti erinevatel noorteüritustel. Peamisteks ostjateks ongi õpilased ning õpetajad. Meie praegune idee tekis siis seetõttu, et koolides on nii söögi kui ka näkside hinnad kerkinud liiga kõrgeks ning paljudele pole need on taskukohased. Meil hinnad aga jäävad püsima ning on 20-60 sendini. Samuti kaasame oma tegevusse kui ka teisi noori ja õpilasi, kes siis saavad ise küpsetada ning see läbi endale taskuraha teenida. Seega ongi õpilased just suurimad kasusaajad, seetõttu, et nad saavad soodsalt oma kohu täis ning samas teenivad ka omale taskuraha. Ma olen müünud oma tooteid kahel korral naistepäeval Suurejärve Viljandi gümnaasiumis ning 15. märtsil Viljandi gümnaasiumis. Ma olin edukad, viimasel korral ei jäänud järgi mitte ühtegi toodet. Samuti saate meie tegemistega kursis olla meie Facebooki lehe kaudu ning meid näha haridusmessil Viljandis. Siin on siis pilt meie 8. märtsil toimunud müügist. Siin on vaid osad tooted. Ning siin on näha meie lemmiktoode, mida jagasime ka teile. Esimesel müügikorral siis müüsime 22 šokolaadimuffinit ära esimese 5 minutiga. Ning igal korral, kui me oleme müünud, on tulnud neist tõeline puudus. Me levitame aktiivselt oma müügiuudiseid Facebooki lehtedel ning meist on ilmunud artikkel Suurejärve gümnaasiumi koolilehes sõnumid. Meie peamisteks partneriteks ongi Suurejärve gümnaasiumi ja Viljandi gümnaasiumi. Kokkuvõttes oleme õppinud, et alati ei lähe kõik oodatult, kuid muutusi tuleb võtta vaid positiivselt ning tulevikus kavatseme kindlalt minna edasi ettevõtlusega. Aitäh teile! Teile, see on hea väärastus. Nii, juba üks käsi üleval, teine käsi siin ees noorte seast. Kas on veel kedagi süriist? Nii ja seal, okei, väga hea. 3, 2, 1, läks. Aitäh teile ja ma tahtsin küsida lihtsalt täpsustuseks, et see 5D kinoga koostööd, mis moodi te seda teete? No me korra rääkisime nendega või nagu tuli positiivne tagasiside neilt, et kui nad tulevad Viljandisse tegema oma kino, et siis me saaksime seal müüa enda küpsetisi. Et ta ei hakka torte loopima?
et müüksime inimestele, kellel lähevad pärast sellist kinoseantsi kõhud tühjaks, müüksime neile siis muffineid kõhud täiteks. Aitäh! Kas teil on olemas ka vajalikud load seoses toidustamisega? Siis kui me nagu koolipoolt on luba olemas ning kuna me ei tee seda nagu väljaspool kooli, siis me leiame, et nagu või läheb muud luba, et tähendab igal siis oleks vaja. Kooliköögis siis küpsetate? Ei, siiski kodus. Kui palju jääb kasumit 25 sentisest küpsise pakist? Oota, ma mõtlen, me tegime midagi 25 sentiselt küpsise pakke. Et sealt jäi vist äkki 5 senti kasumit, kuid iga kord me oleme tegelikult tulnud päris suure kasumiga, mida me tegelikult ei taotle, sest põhiline on just teha hästi odavalt ja et õpilased saaksid hästi odavalt neid osta ja hästi odavalt kõhutäis. Ma saan aru, et päris mitmed õpilased teevad neid, et kuidas te nende toodete kvaliteedi tagate? Sellega, et me ei teeni nagu liialt palju. Aitäh! Tähtsalt! Kes mul veel? Kalmel ja Sise Uisuväli Pärnus. Olge head, tulge valmistuma. Ja me näeme, et seal pandeks just oma lemmikud karpi. Oma lemmikud karpi. Kui sa veel ei ole seda teinud, ära palun täna ära mine ilma lemmikud nimelt paremate karpi. Kus meil on Sise Uisuväli Pärnus? Lehvitega palun. Sise Uisuväli? Uisuväli... Olegi! Järelikult veel vähem. Kindlasti jäänud, siis on Uisuväli Pärnus. Ma olen täitsa veendud, et need ei ole. Mida nad ammu karjuksid? Sel puhul... Oletada muidu saalis, siis on Uisuväli. Ei ole siis Uisuväli, kes on järgmine. Elukutse Vari on järgmine, kes valmistub, palun. Ja enne seda, kui... Elukutse Vari on või? Jah, teie valmistuma. Teie palun siis valmistuma. Ja enne seda, kui me laseme järgmise tiimi peale, ole hea tule korraks püsti, seisa niimoodi. Nagu niimoodi, lihtsalt käe teed. Jah. Kas keegi teist karate-treenis on käinud? Jah, ei suur on. Ka ma olen. Nii. Nüüd teeme ühe lõdvestusharjutuse. Nüüd kõik võta niimoodi poosi sisse. Jalad on sulgeda laiusel. Ja nüüd teen niimoodi. Karate-s on tehtud. See on tehti niimoodi, nagu pandi käed siia niimoodi, üle peal pandud siia. Oota, ettevaatust ees olevaga ja siis teed niimoodi. Ei, sina käisid mingis vägivald, siis me teeme selle vägivallat, teeme ka ruuesti, nii. Oota, aga kahega, kas saab ka? Ei, see on rahumeelne karateel, nii. Okei. Teeme ühe veel. Nii. Ja nüüd panen jalad niimoodi kokku ja kummal. Hästi oluline, et sa ütled just täiesti mingid suvalised asjad. Ja siis paned... Kõige korras on see poole, kas on sinu külja ka ja siis teed alle ka. Ja siis teed niimoodi. Ja siis seisad teist pinged, sa oled iga pinged hea peal, et sa peaks olema lõdvestunud. Sügava ei ole. Ja nüüd ootame 5 minti, kui ta ei saa. Nali naljaks, aga järgmisena, see oli selline vahepala, aitäh sulle, järgmisena me kutsume lavale sellise meeskonna, kes tegeleb võitluskunstide, erinevate võitluskunstide, natuke karmimate võitluskunstide kui see, mis ma demonstreerisin praegu. See oli lihtsalt rahukunst, hingamiskunst, kes tegeleb nende rõivastega, et saaks seda natuke rohkem rapsida. Ma ei teinud praegu lihtsalt aktiivselt, kui tohme vigistama. Meil ei ole spordiviideid seljas, nii, aga nendel on need kusagil olemas. Kutsume siia lavale meeskond Sierra, palun! Tervist, olen Ruben. Tere, mina olen Renor. Tuleme Pärnumaalt ja meie idee nimi on Sierra. Nii, mis asja on Sierra? Sierra on projekt, mille käigus toodame võitluskunstide arvastajatele mugavaid ja odavaid riideid. Meil tulevad taiboksi püksid ja MMA püksid. Ja tulemas on veel meil musta ja valget värvid eesjärgid. Nii, erinevused meie konkurentide toodetes on odavus, mugavus. Odavus all tahame seda öelda, et paljude konkurentide tooted on ligi 30-60 euro väärtuses ja seda liiga palju, aga meie tooted tuleb tunduvalt odavamad.
Järgmine on mugavus. Partnerluses Balti Kinder Texiga teevad nemad väga hästi. Millises materjalides peaksid tulema meie riided? Mida oleme teinud? Meil on siis juba ammu valmis sõra Facebooki lehk, kus inimesed saavad meie kohta infot ja saavad olla kursis ka meie tegevustega. Samas on meil valmimas ka sõra kodulehk, kus inimesed saavad samuti meie kohta infot ja saavad osta ka meie tooteid. Ning partnerluses Baltic Intertexiga annavad nemad meile nõu ja on abiks esimese tellimuse valmistamisel. Nii, osapool olev võitleja on Edwin Erikibus, Eesti taiboksja, kes on Eesti, Balti maade Euroopa meister. Parem pool olev võitleja on Jorgen Matsi, Eesti MMA võitleja. Tänu temale kajastati meid Tartu Fight Sport Gymi Facebooki lehel, mille tulemusena saime positiivseid ausaid kommentaare meie visuaalsete toodete kohta. Mida oleme teinud? Kuidas meie tooteid saada? Meie tooteid on siis võimalik saada meie kodulehed, mis on hetkel valmimisel, et inimene, kes näeb endale sobivad tooted, siis vastavad sellele rankeedi. Ning tulevikus saame laiendada oma piire lehele raskesport.ee. Meie oleme õppinud seda, et äri on nagu üks suur malemäng, kus saab väga palju riskantseid otsuseid teha. Ja kui meil puudub motivatsioon, siis meil on üks lahendus sellele. Tänan teid kuulamast. Küsimused? Ja siis tuleb vastused. Küsimused ei käinud juba. See läks aega, mis läks. Kas võtad küsida esimese küsimuse? Anna talle mikrofon. 3, 2, 1, go! Et see motivatsiooni vahendus, mis teil oli? Me vaatame konkurentide hindu. Aitäh! Kas need on kõrge? Jah. Okei. Nii, järgmine küsimus seal. Raske sport, et kas ise te tegelete sellega? Mina tegelen, aga seoses kooliga ma ei saa tegeleda sellega praegu. Aga riided enda peal oled proovinud? Ei ole, sest riided ei ole hetkel valmis. Selge. Kui need riided veel ei ole, kus sa siis teab, et nad nii palju odavamad on? Oda, saate korra küsimust vastist? Ikka saan. Kuidas sa tead, et nad nii palju odavamad on, kui sul ühtegi paari veel pole? Paljude konkurentide tooted näiteks võtame näitena MMA püksid. Ühe tuntud brändi ühe MMA püksid maksab 60 eurot. Ja me tahaksime oma pükse viia 20 euro kandis ja see on meil täiesti võimalik. Koostööpartneri abiga siis? Jah. Aitäh. Mis teil praegu siis suurim takistus on, mille taga te seisate? Hetkel seisuga on hallhankija leidmine, kuna meie kogus on 60-100 tükki igast tootest, siis paljud hallhankijad ei ole nõus sellist väikest tegevust esitama. Ma tänan küsimuste eest. Tänasel ja tulevad tänasel. Kuidas oli? See on hea, see ei ole hea. Võiks tihedamine olla. Siis on järelikult nõudus igastades meie järgmise kundi töökohta suurema. Mõtsin, kas mängis korraks varju ka, aga mina juba sain Alari varjus ära olla. Küll me pärast saame pausi ajal siis olla kellegi varjus. Ole minu varjus ka ära ja siis on kõiki varjus on ja siis on korras. Sinna varju, sinna varju. Nad ei näe meie varju. Mis niimoodi käibki, ma arvan. Aga mis nüüd saab? Elukutse varju. Ma arvan, nüüd me oleme valgustanud. Mõju väiksid, tunned. Sinu varju, jah. Jah, kohe nagu... Kohe hea. Elukutse varju, kutsume nad aplausiga lavale. Elukutsevarju tiim. Mina olen tiimiliidu Rannika ja ma aitan
ka teistel korraldada kõike. Ja kuna meil üks tiimiliige ei saanud kahjuks tulla, siis me laenasime oma tuttavat, et ta aitaks veel läbi viia väikse näitemängu. Ja mina olen Signe, ma olen kontaktisik. Ja ma olen Lauri ja ma olen reklaamijuht. Me teeme väikese näitemängu, kus me näitame kiiresti läbi, et kuidas siis meie süsteem toimib. Kõigepealt võtab Laar meiega ühendust. Jah, tere, ma olen Liisa. Ma lugesin Facebookist teie projekti kohta, et elukutsevari, et ma soovitsin minna töövarjuks IT-spetsialistile. Jah, väga hea, et meil just tekiski üks IT-spetsialist, kes soovib oma võtta elukutsevarju. Et ma saadan sulle ta kontaktandmed sõnumiga. Okei, väga hea. Nägemist. Siis me lepime spetsialistiga kokku, või siis sellist õppnud Laurisel. Jaa, Laurisel. Tere, ma olen Liisa. Ma tutvusin elukutsevarju projektiga ja seal oli teie nimi esindatud, et ma sooviks teile töövarjaks tulla mõni päev, kui nii sobib. Jaa, vähegi tore. Kas see on neljapa sulg? Jaa, väga hästi. Aga on teiad siis. Siis läheb noor varjupäevale. Tere! Mul just tõepoole tule vaata. Ja siis annab normile peale töövarjupäeva tagasi sidet. No, kuidas varjupäev oli? Väga hästi, et ma sain nii palju uusi kogemusi ja mulle väga meeldis, et ma kaalun kindlasti selle ala peal minekut. Väga hea, et soovid oma sõpradele ka ja kui sa veel tahad minna, siis palun väga, et meie projektist koostab sellest, et saab mitu korda käia töövarjuks aasta jooksul. Nii et ma võin vähemasti 5-6 korda minna. Jah. Vau, ma kindlasti soovitan seda enda sõpradele. Jah, kindlasti soovita. Me ootame teid kõik juba päevale. Aitäh teile. Küsimused. Üks seal, kaks seal. Ja hakkame siis sealt pinta. 3, 2, 1, läks. Mitme ettevõttega teil on täna lepingud? Meil on otsused lepingud tehtud, kui me oleme läbi rääkinud päris mitmete spetsialistidega, kes on nõus võtma oma töövarjusid. Ja meil on tehtud juba neli töövarjupäeva ja tulemas on veel kaks töövarjupäeva ning tulevikus on ka plaanis teha veel väga palju neid. Kas te selle projektiga rahaga kuidagi teinite? No meil on selline mõte, et kui noor läheb näiteks ütleme Viljandist Tallinnasse, siis mingisugune sümboolne summa ikkagi on, et me oleme need asjad tema eest ära. Et kogu see transporti ja tuurime täna välja täpselt, mis kellast ja nii edasi ja siis me lepime ka, kui ta ise ei taha leppida kokku, siis me lepime ise spetsialistiga kokku, et kuidas, kunas ja kuidas ja. Kas te ise ka soovite minna töövarjuks kellelegi? Jaa, ma olen ise käinud töövarjuks nagu praeguse Junior Shipment Company kaudu ja ma ise käisin ka meie projekti kaudu töövarjuks. Aga te ise projekti meeskonna liikmed? Jaa. Mina olen samuti käinud. Jaa, ma soovin minna arhitektuuri. Küsin veel korraks, et kas sa oleksid selle projekti ellu viinud ka siis, kui poleks Centrumit? Kindlasti, kui oleks saanud kogu sellise tiimi, nagu meil praegu on. Et see on tõesti super tiim. Me saame väga hästi, meil koostöö sujub, et ikka väga hea. Kõrra! Aga ta on ju kõik, sest osa teidi vahele ja kond siin ja siis jõudnud. Kas keegi tunneb äkki, et... Taaks veel käia mingid, et saaks anda üks, et meil on 2.30 üle. Mõni juhendaja oli nii inspireeritud äkki, et osa püsti. Kuule teab, ma räägiks oma ideest ka. Jacksonit. Jacksonit taate, ei? Kes taad Jacksonit? Hakke väkku! Kes on teha Jacksonit? Kes ei tea, mis on Jackson on, millest nad siin räägivad? Tõsta korra käsi, kes ei tea. Päriselt kõik need, kes ei tea. Super, siis saate teada. Ma loodan, kuna mul on see lugu, kas siin sees
ja telefonis. Ma loodan, et ta mängib seega... Võtke positsioone ja rääkida. Ehk esiteks, tõuseme korra kõik püsti. Ja selle pikka lugu, mis selle lees oli, kus ma selle tantsu sain, ma ei räägi. Te saate lihtsalt kaasa teha. Ja mäletate, et ma ei juhendu teid, kuidas enamäev käis, kas meil on see juhed, on mis toas. Kusab soojaks. Nii, esimene asja oli siis see, et sa leiab üks oma swing. Üks on nagu, mis iganes sa tahad, ikka oma viis. Mõni tahab lihtsalt peaga teha, mõni tahab kaelaga teha, mõni tahab lihtsalt rohkem tantsida. Leia oma see rütm üle. Nüüd kujuta ette, et sinu paremas käes on üks võlu vasaka. Ja kui sa, kui mina ütlen nüüd, siis kirjuta selle võlu vasakaga suurelt oma ette oma nimi ja selle lõppude. 3, 2, 1, läks ja. Super! Nüüd võtta see sama vasakas ja paned endale otsa ette. Nüüd on sulle otsa ees, tõsta mõlemad käed ülesse, pane varbad kogu poole ja kirjuta suurelt otsa esisega nimi õhku läks ja lõppu jälle tead kõlmise. Nüüd sa võtad otsa eest ära ja vajad rindade vahel õppu. Kinni. Nii. Nüüd sa rindade vahel. Nüüd sa põde üks käsi jalge vahele. Niimoodi. Ja teine ülesse. Ja siis kirjuta rindadega nimi õhku. Läks suurelt. Kodus tehke kasuta. Nüüd võtad rindade vahelt ära ja pane vöö peal. Ta on vöö peal. Võtta kõrvad kellegi käes kinni. Ja kirjuta vööga suurelt nimi õhku. Läks. Nüüd võtada siit vöö pealt ära, sa lähed põlvede vahele ja siis sa pane näiteks käed niimoodi ja kirjuta suurelt nimi õhku, läks. Ja nüüd viimane on see, et sa võtad põlvede vahelt ära, paned varvaste vahele ja siis hüppetega lähed õhku, läks. Ja tavaliselt selle koha peal, nagu mäletate, Jackson sai suure aplausi ja meie saame sama mood. Ärge istuge! Super! Esiteks, anna oma kõrval mõlemale inimesele high five, sest ta on olnud üli tublik selles, et ta on ära siin olnud mõlemale poole. Siis mine ruumis ja tee viiele inimesele suur kallistus, sest ta on ka olnud üli tublid ja ära siin olnud. Üks! Ja nüüd aitäh alati kõigile, kes see kallistus. Ja siis võtta kellelgi kahel inimesel enda kõrval käest kinni. Kahel inimesel enda kõrval käest kinni. Tirinad siia poole saali siia nagu lava ette. Kahel inimesel on käest kinni, tirinad lava ette. Ja lihtsalt rockige täiega natuke aega. See pärast, et selleks me siin olemegi siin maailmas. Televiina ja bänd! Järgmine lugu räägib sellest, et kõik asju, mida me ei ole julgenud teha, tuleb kohe täna teha. Sest elu on sihtilise kõike. Brothers and sisters, that you're gonna go out. Tell your lover and children that you're gonna be late. There are times in this life when you need to think things over. There are times in this life when you need to let yourself go. Life is a journey.
smooth, I can't hear a word you say. A paper thin glass between us every day. Feels like I'm on a highway, still my life's on the sideway. Feels like I'm the only one who's rushing upstream. Aitäh kõigile! Nüüd on sõike asi, see kuu, see lühik aeg, mis on jäänud natuke rohkem. Kujutle nüüd nõnda, pane mõtle korraks edast nii, nagu sina olekski see võitja, nagu sinu meeskond olekski see põhivõitja. Teile ja bänd, kujutle nagu sinu meeskond olekski see, kes võidab selle lõpp grande finaale kõige ülima koha ära. Ja nüüd nagu Ala hakkas ütlema, kuu aega. See kuu aega, mis on meil jäänud lõppfinaalini ja kus me saame teada, kes siis mis kategooriates osutusid valituks 3. mail, olete kõik teretulnud siin samas. Kuu aega, tegutse nagu sina olekski võitja. Jätka enda projektiga nagu see olekski võiduprojekt ja vaata, millis me ära. Kõige olulisem mõte, tegutse täpselt nii, nagu sa oleks juba võitnud. Jätka sellega kuu aega, nagu sa oleksid juba võitnud. Ma ütlen, miks? Aga tegutse nii, nagu sa oleksid juba võitnud. Kohtume siin kõik 3. mail. Suure aitäh teile!